Sabik ah chan ṭha kan serpiaktu Pa Pathian min thangṭhat in ko seh. Aa tluk khuasih lakah Khrihfabu mah vialte minung kan hmuh hna i nan cungah kaa lawm tuk hringhran. Bawipa tu nih lawmhnak, ngamlak le daihnak in pe cio ko hna seh timi kha van chim ta ka duh. Tu hi ka dam pah lo ee. Atu zing khan rualo piin khan ka vun dam pah lo ee. Langfahnak ten thlacam ka bawm u. Timi zong kha van chim ta ka duh ee. Nihin ah ka vun rel ṭhan lai. Johan 4, 13, 14 nak ah kan rel lai. Jesuh nih cun hiti hi ti a dingmi paoh cu an ti a hal ṭhan lai. Sihmanhsehlaw keimah nih ka pekmi ti a dingmi paoh cu zeitik hmanh ah an ti a hal ṭhan ti lai lo. Ka pekmi ti cu a chungah zungzal nunnak petu cerhtiput ah a cang lai, tiah a ti. Matthai dal nga 16nak kha kan rel ṭhan lai. Cu bantukin nannih cu ceunak zong cu mi hmaiah sorry 14 in 16nak kha kan rel. Nannih cu vawlei ceunak nan si. Tlang cungah an tlakmi khua cu zei hmanh nih a phenh kho lo. Ahohmanh nih meiinn ah meiinn an van tikah kho an khuh bal lo. Meiinn vannak tu ah khan an chiah tawn i inn chung i ummi vialte kha a ceuh dih hna. Cu bantukin nannih nan ceunak zong cu mi hmaiah a ceu awk a si. Cuticun thil ṭha nan tuahmi kha an hmuh lai i vancung khua i ummi nan Pa kha an thangṭhat lai. Jesuh Khrih Matthai nih Jesuh Khrih a chuahkehnak a vun ṭial a ṭialnak kan vun zoh a si ahcun Matthai thawngṭha pakhatnak kha kan vun rel si khan cun Abraham in a thawk i Abraham in a vun David tikhan a vun ṭial dih hna i David ah donghter. A ruang cu zeidah a si ti si ahcun Judah Pa Pathian nih Pa Pathian nih Messiah khamtu bawi kan pek hna lai ti Old Testament Biakam Hlun a rak chimnak in Jesuh Khrih a chuah camtuak he kan vun zoh si ahcun church history an ṭial ning si khan cun kum 400 dengmang kha a rauh hnu ah Pa Pathian nih a biakam a tlintermi kha a si. Le Jesuh Khrih a ratnak caan hi kan vun zoh a si hin cun kan vun zoh tikah pakhat aa dang ngaimi cu ruahlopi in siloin Pa Pathian nih kum 400 hlan i vawlei hramthawk tein a rak plan cangmi kha kum 400 hnu ah Old Testament ah prophecy Messiah a chuak lai tiah a chimtermi hna thawk in kum 400 a rauh hnu ah a chuahtermi kha a si. Hi genealogy, the genealogy of Christ, Jesuh Khrih a chuahkehnak nih a langhtermi cu zeidah a si ti si ahcun Jesuh Khrih Pa Pathian nih bia a kamhmi a tlin khawh nakhnga caah hin vawlei mi vialte kan i tel timi kha a chim. A langhter duhnak a si. A hlan ahcun Old Testament ahcun Judah miphun lawng nih khamhnak hi an co awk a si tiin an rak zumh. Gentile mi hna nih khamhnak cu an co kho lo, chuahkehnak zong nih an tlinh lo timi kha ruahnak kha zumhnak le ruahnak kha rak um tikah cu tik rak um tikah Matthai nih hi The Genealogy of Jesus hi a rak chimmi kha a si. Hi Jesuh Khrih Pa Pathian nih a kan kamhmi fapa Messiah a kan peknak a tlinnak hnga ding caah hin miphun zakip kha an i tel. Judah mi lawng kha a si lo. Khamhnak cu Judah mi sin in a ra lai a ti ko nain Judah mi cu Jesuh Khrih a hmaan Jesuh Khrih cu Judah miphun a si. A hmaan ko asinain khamhnak a um khawhnak ding caah Gentile mi nangmah le keimah zong hi kan i tel ve timi kha a si. Judah miphun lawng an si lo timi kha an chim ta ka duh i nangmah le keimah zong Jesuh Khrih a rat lai a ratnak ding ah hin Pa Pathian nih a kan timhlamh piakmi a um timi zong kha van chim ta ka duh i Jesuh Khrih a ratnak ding ah. timhtuahnak ah hin hlawhhlang zong an i tel i siangpahrang miṭha zong an i tel i miṭhalo zong an i tel. A phunphun in personality a ngeimi aa dangmi sining sinak a ngeimi kha a phunphun an i tel hna. Lainawng zong an i tel i banabia David tefa in a ra lai ti tikah David cu a nunnak a nunning thlung kan van zoh a si ahcun nupi hlen hmang nupi nupi cung duhmi a si. And King Manasseh kan vun zoh si ahcun siasal a biami a si. Abraham kan vun zoh a si ahcun zumhnak i kan pa si ṭhan. E tikhan miphun vialte kha hmang in miphun aa cawhmi sinak phun tampi a ngeimi kha hmang in Pa Pathian nih a fapa ngeihchun te peknak ding caah khan vawlei a ratnak ding ah caah khan khua planning kha a rak ngeimi kha a si. E ka chim duhnak cu Jesuh Khrih a rat a rat hlan te a rat lai timhtuahnak ah hin kum zali chung an rak hngak tikah cu chung ah cun harnak phunphun Israel mi nih an rak tong. Egypt sal an rak um, Babylon sal an um. E Jesuh Khrih a rak chuah lio theng te zong ah hin annih cu siangpahrang an rak ngei lo. An siangpahrang cu Roman Emperor Julius Augustus kha a si. Roman uknak tang an rak um lio kha a si. Lai Roman nih Julius, Julius Augustus nih milu rel ding in Jesuh Israel miphun kha order a vun chuah tikah order a vun chuahnak a ruang cu tax peknak ding caah khan a si. E ka vun chim duhnak cu cu lio ah hin Israel miphun cu an rak vaivuan ngai. Hruaitu kha zeitik dah Pa Pathian nih a kamhmi hna siangpahrang Messiah cu a dingmi Pathian daihnak bawi cu a rak chuak lai tiah an rak hngak. Saupi an rak hngak. Cu hlan ah mah hnu zongah Augustus nih siangpahrang an ngei lo tikah Herod kha a thimpiak hna. Herod nih cun an anmah duhning si lo, amah duhning thil kha a kalpi tikah Pa Pathian zong Pathian ṭihzahnak pakhat hmanh zong um lo tikah Judah miphun vialte zong kha siasal biaknak ah tampi a kirpi ṭhan hna tikah Judah miphun cu an thin hung chinchin. An rak vaivuan vansang in an rak um lio caan ah khan Pa Pathian cu Jesuh Khrih kha a rak chuak ti kha a si. Pa Pathian nih Judah miphun an herh bik lio caan te ah khan Jesuh Khrih kha a rak chuak. E ka chim duhnak cu kan nih vialte hna zong hi nihin ni ah Jesuh Khrih kan don tikah hin kan lawmhnak kan ngei kho zungzal lai lo. Harnak innchungkhar minung kan si ve tikah ngaihchia in kan um kho men. A caan ah kan duh ning thil a kal lo caan ah a vuivaimi kan tampi ko lai. A ngaihchiami a lungdongmi tampi kan um ko lai. Sihmanhsehlaw cucu cucu daihter dingah cucu lakpiak dingah Pa Pathian nih a fapa ngeihchunh te kha a kan peknak a si. Ni ah Matthai thawngṭha kan rel bantukin the woman at the well Jesuh Khrih nih Samaria minu a tonnak kha nan hmuh lai. Jesuh Khrih le a zultu hna cu Judea ram in Galilee ram ah kal ding in thawngṭha chim ding in an vun kal lio ah Samaria khua ah an i din ti kha a si. Judah mi Samaria miphun hi a thusan ngainak a ruang cu Judah mi nih hin an rak hrial peng hna. Samaria miphun hi zeihmanh an rak rel hna lo, an i rem lo. A ruang cu Babylon sal an rak tang lio ah cu Samaria miphun cu foreigners miphun dang he Judah mi le Jews miphun le miphun dang aa ummi um i umnak in a fonhnak in an ngeihmi an si. Samaria miphun cu Jews miphun tling an si lo. Mix miphun an si. Miphun aa cawhmi an si tikah cucu Jews miphun nih nannih cu annih cu Jews miphun sinak tling nan an ngeih an ngeih lo an ngeih lo an ti hna tikah an rak dawt hna lo an rak rem hna lo. Cucaah Judea Israel miphun hna zong kha Judea, Judea ram in Galilee an kal fatin te kha an rak hrial peng hna. Samaria ram cu Judea ram le Galilee ram ah karlak te a ummi a si tikah pial, pial pah ding peng kha a si. Asinain cucu pial loin amah khua cu a hel in an hel i an rak Galilee an rak kal tawn ti kha si. Sinain Jesuh le a zultu cu Samaria an rak um lio ah an din lio ah chun lingcingpi ah Samaria minu cu a ton. Zeiruang ah chun lingcing ah rat ti van si kan ti si ahcun mi hrial ding ah khan a vun ratmi kha a si. Mi an um lo lingcing, a king lingcing ah khan Samaria minu cu ti then in a vun rat. Zei ruangah kan ti a si ahcun phuhrunnak a ngei. A sualnak thil a tuahmi ruangah mi hmai a khap lo ruangah phuhrunnak a ngei tikah mi an um lo hnu, mi an deih ni nu an king hnu ah a vun rat kha a si. E Jesuh nih a vun hmuh tikah mi nu ti na ka pe kho hnga maw a ti. Samaria ni cu Samaria nu cu a khuaruah har tuk. Zei ruangah nangmah cu Jews miphun na si i keimah cu Samaria miphun ka si tung zei ruangah dah ti cu na ka hal a ti. Hi tikah Jesuh nih a leh ṭhanmi cu hodah ti an haltu pa hi ahodah a si ti aho set dah a si ti hngal le cu amah tu hi ti na hal hnga a ti. Ruang cu kan hnu ah kan vun kir ṭhan a si ahcun Jesuh nih I am the light of the world a ti. Keimah cu vawlei ceunak ka si a rak ti. Keimah cu vawlei ceunak ka si a ti duhnak a ruang cu keimah cu Pa Pathian thimmi, keimah cu Pa Pathian thlahmi, a hmunmi Pathian, a hmaanmi Pathian, a dikmi Pathian, khamhtu bawi ka si. Keimah lei in Pathian dang zeihmanh an um lo. Keimah hi Messiah promise mi Pa Pathian an kamhmi hna cu ka si a ti duhnak kha a si. Le hika zawn ah hin Samaria mi Samaria minu chungah Jesuh nih zeitindah anih cu ceunak vawlei ceunak a sinak kha a langhtermi kha kan vun zoh hna lai. E, Samaria minu nih a vun auh ṭhan a vun vei tikah Jesuh nih Nunnak ti cu keimah hi ka si. Na halmi pa hi ahodah aho set dah a si ti theih le cu hi pa hin amah tu he ti na hal hnga te. A vun leh rihmi cu nangmah cu va panga na ngei. Va panga na ngei atu na va he khan va, va kir law na va kha va vat tiah a ti. A tawinak ka vun kal lai i Samaria mi nu nih cu hlawhhlang nu a si tikah hlawhhlang a si tikah pa pali he a rak it cang. A rak itmi kha Jesuh nih fiang tein a theih tikah cucu a rak phuan. A rak phuan i Samaria mi nu cu a khuaruah har tuk i ahodah na si tiah a ti. Profet ah a rak ruah. Profet ah a rak ruah. Nangmah cu Messiah kan pa kan pupa hna sin in an rak kamhmi hna Messiah khamtu kha na si maw? A um cu Messiah a kamhmi Messiah a um cu kan rak hngalh. Asina tiah a rak ti. Sihmanhsehlaw Jesuh nih na chawnhmi cu Messiah hi a si tiah a rak ti. Nih ka chim duhnak cu Pa Pathian nih hin the light of the world keimah cu ceunak ka si a ti tikah hin hi misual nu hi misual nu Samaria mi nu hi sualnak a phuhrun ruangah mi vialte hrial in mi sin zong ai chawk ngam loin king chunling cingpiah ti a thenmi a si. Asinain cucu a theih tikah Jesuh Khrih nih a theih tikah Samaria minu cu zungzal nunnak ti kan pek lai ti a timi kha a si. Jesuh nih kan sualnak chan tampi cu kan sualnak a kan theih tik a kan theihter tikah hin ningzahter dingah a si lo. Zei ruangah kan ti si cun kan sualnak kan i theih lo chung paoh cu zeitik hmanh ah khamnak kan co kho lai lo e. Kanmah nih dinnak lei zong kan panh kho hnga lo. Jesuh nih khamhnak kan sualnak a kan theihternak a ruang cu an sualnak hin ngaichih hna seh law keimah hi rak panh hna seh law hi khamhnak zungzal nunnak hi co ve hna seh tiah kan duh caah a si. A pahnihnak ah Jesuh nih khamnak hi vawlei a rat hnawhchan cu khamnak a kan pek khamnak ca lawngah si loin kan sinah daihnak Isaiah nih kan ca ngakchia pakhat a chuak daihnak bawi ti a si lai a ti bantukin khamh ding ca lawngah si loin kannih cu daihnak, hnangamnak, lawmhnak pek ding zongah khan a si chih. Cucu hi, hi Samaria nu a nunnak ah hin fiang tein kan hmuh khawh. Jesuh nih keimah cu na chawnh Messiah cu na chawnhmi pa hi ka si a vun ti tikah a lau tuk i lawmhnak in a khat i Samaria khuami sinah khan a va kal. Rianrang in a va kal zok i Pathian Jesuh Khrih nih a chimmi vialte kha a sining a chimmi vialte kha a vun chim hna tikah Samaria miphun vialte cu an tho i Jesuh Khrih ton awkah a bia ngaih awkah hmuh awkah cun an va kal. An va kal tikah cu thawng in cun cu Samaria minu thawng in cun nih an khuami a vun chimnak thawng cun mi tampi kha khamhnak an hmu i Pa Jesuh Khrih kha an zumh ti kha kan hmuh. Ni ah chim ka duhmi cu Pa Pathian nih hin Pa Pathian nih Pa Pathian kan co tikah Pathian he kan i pehtlaih tikah hin khamhnak kan hmuh tikah hin cu khamhnak cu midang sinah kan phawtzamh hnga ding le a tette ṭha kan si ding kha Pathian nih a kan duhpiak. Samaria minu cu Pathian Jesuh Khrih a ton hlan ah cun aa phuhrung a ning a zah pang takmi si. Mi a hrial pengmi a si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih a ton hnu ah cun cu ṭihnak vialte cu an lo i ningzahnak vialte cu an lo mi a hrial tawnmi a hlan i mi rak hrial tawnmi amah tein a rak um pengmi kha mi ton awkah a va kal. Cucu Jesuh Khrih theihnak nih a pekmi lawmhnak a si. Nunning thar kan timi cu a si. Cu ve bantuk in nangmah le keimah zong Pa Pathian nih Pa Pathian khamhnak kan cungah a tlung tikah Pa Pathian dawtnak ṭha tein kan theih tikah kannih cu khamhmi kan si cang ti kan theih tikah hin kan ṭhutpi awk a si lo. Kan pawngkam ummi hna caah Pa Pathian tete kan si dingah khan a kan duhpiak. A thawngṭha va phuang chim dingah khan a kan duhpiak. Zei ruangah Khrihfa si cu pumpak ca lawngah a si lo, kanmah ca lawngah si loin midang ca zongah khan a si. A pahnihnak ah chim ka duhmi cu Jesuh Khrih nih hi vawlei a rat chan cu daihnak remnak lengter dingah khan a si. Nan ah Christmas thla Pa Pathian kan Jesuh Khrih kan hngahnak Christmas kan celebrate nak ah hin daihnak hnangamnak kan sinah um maw? Chungkhar cung kan chungkhar cio ah hnangamnak kan ngei maw? Dawtnak a leng maw? Cu lawmhnak, hnangamnak, daihnak kan ngeih a si ahcun kan pawngkam ummi hna caah tah lawmhnak hi cu lawmhnak cu kan va pek kho chin kho hna maw? Kan va ser chin kho hna maw? Cu lawmhnak, hnangamnak cu mi nih kan ngeihmi cu mi nih ngei ve hna seh ti siaherhnak kan ngei maw? Nihin ni ah Samaria minu cu a hlan ah cun minung rak hrial pengmi a si nain a chungah lawmhnak taktak um hnu ah cun mi a hrial ti lo. Amah tu nih cun mi kha a va kawl chin hna i Pathian thawngṭha kha a va phuan chin hna. Cu nih a langhtermi cu amah cung i a sin i a hmuhmi, a tawnmi lawmhnak, daihnak, hnangamnak vialte kha mi sinah a va chanh chih hna. Cu amah nu thawngin cun, mah Samaria mi nu thawngin cun Samaria miphun tampi kha daihnak, hnangamnak, lawmhnak an co ve. Cucu Christmas thawngṭha nih a kan phorhmi a si. Ani ah Mathai a ngan hlei panga hleili hleiruk kan vun kan rel bantukin You are the light of the world. A town built on a hill cannot be hidden. Neither do people light a lamp and put it under a bowl. Instead, they put it on its stand and it gives light to everyone in the house. In the same way, let your light shine before others that they may see your good deeds and glorify your Father in heaven. Ni a pakhat nak ah Jesuh nih I am the light of the world. Keimah cu khamtu Messiah hi ka si a ti. Asinain a donghnak hika hin a vun chim ṭhanmi cu nannih cu vawlei ceunak nan si a ti ṭhan. A chim duhmi cu keimah cu vawlei ceunak, vawlei ceunak ka si, khamhtu ka si, zungzal nunnak pe khotu ka si. Cucaah keimah a ka zummi vialte nih cu ceunak ka sinak cu miphun dang sin hna sinah nan va chim ṭhan hna tikah miphun dang hna zumlotu hna sin nan va tlongleng tikah cu ceunak ka sinak cu nangmah nan nun ah an hmuh khawh nakhnga caah nannih cu ceunak nan si. Ceunak nih ceunak nih a langhtermi cu kan sining kha a si. Mana bia hika hmun ah meipi hi mit selaw meipi hi mit selaw ahodah na pawngah a ṭhu khoika dah na um ti ahohmanh nih kan in theih hna lai lo. Ceunak nih a langhtermi cu kan sining fiang tein a kan hmuhsak. Lam a kan hmuhsak in kan hnga dingmi lam a kan hmuhsak lawng si loin kan sining aho dah kan si, zei bantuk identity dah kan nei timi kha a kan hmuhter. Ceunak muihnak chung kan umnak identity maw siloah ceunak chung kan um tikah kan identity cu Jesuh Khrih a sinak kha a si. Identity thar kan ngeihnak kha Jesuh Khrih nih cu ceunak nih cun a kan ngeih a kan hmuhter fiang tein a kan hmuhter. Lam a kan hmuhsak lawng si loin cu kan sining cu misual kan sinak kha misual kan sinak kha a kan hmuhter tikah cu misual kan sinak cu a kan hmuhter tikah Pa Pathian sinah aw keimah tein aa kham khomi ka si lo. Keimah cu misual ka si. Kan sining ceunak nih an vun kan kah tikah sual ngaihchih in Pa Pathian ah sinah kan fuh i cu Pa Pathian he cun remnak a kan serpiak. Cucu ceunak nih cun a langhtermi Jesuh Khrih ceunak nih cun a langhtermi a si i nangmah le keimah zong nih kan langhter hnga dingmi cu Jesuh Khrih miphun dang hna sinah mi vialte hna sinah zumlotu hna sinah Pa Pathian Khrihfa kan sinak le zumtu zultu kan sinak kha nifatin te kan nunnak in kan langhter ve hnga dingmi le kan chung i ummi lawmhnak daihnak hnangamnak vialte kha mi sinah kan phawtzam hnga dingmi kha Pa Pathian nih a kan duhpiak. Mah caah cun you are the light of the world, nangmah cu vawlei ceunak na si a ti. Kanmah tein um sawsawh ding kan si lo. Hika a chim bantukin ceunak cu aho nih dah mei cu a van i khau cu a khuh bal a ti. Mei na van i kho na khuh a si ahcun cu ceunak cu pakpalawng lawng a si lai. Asinain cu ceunak cu ko cu kho cun na lak i a sannak hmun a sannak hmun ah na chiah a si ahcun mi vialte kha ceunak nih a ceuh hna lai i khua an hmuh kho lai. Cucaah nangmah le keimah zong hi Pa Pathian nih zumtu, Khrihfa zultu kan sinak hi kanmah ca lawngah a si ding kha a duh lo. Caan tawite kan nun chungah hin midang caah dawtnak, mi a daw khotu le mi a hnem khotu le mi lawmhnak, daihnak, hnangamnak a pe khotu dingah zumh awk a tlakmi Khrihfa siter a kan duh. Cucu vawlei ceunak nih a langhtermi a si. Cucaah nihin ni ah Christmas a si bantukin miphun dang vawlei mi vialte nih Christmas cu an lawmh. Asinain mi vialte nih Christmas a sullam cu an thei dih lo. Nangmah le keimah zumtu a simi hna lawng nih cu Christmas a sullam cu kan thei i kan chungah daihnak hnangamnak cu Pa Pathian nih a rak phorhmi, Jesuh Khrih nih rak phorhmi daihnak hnangamnak cu kan co. Cucaah nihin ni ah thei u si ti ka duhmi cu daihnak kan pawngkam ah daihnak zumlotu mi an tam tuk. Christmas hi zei set dah a si ti a thei lomi an tam tuk. Keimah hi zei bantuk identity dah ka ngei ti a thei lomi an tam tuk. Keimah hi misual ka si le ka si misual ka si maw ti a thei lomi an tam tuk. Cucaah Pa Pathian nih nangmah le keimah a kan herh. Midang nih lawmhnak, hnangamnak, daihnak an hmuh khawh ve nakhnga Pa Pathian nih langhter a kan duh ve. Midang sinah ceuter a kan duh ve. Cucu nihin ni ah thawngṭha kan i hrawm khawh tawkmi siseh law Pa Pathian nih sunparnak kan za kan hman piak ko seh.